Hola queridas amigas, poetas desmistificadoras. Es un gusto estar aquí, aunque no pueda verlas directamente, pues los días 25 y 26, como le dije a Gisela, voy a estar fuera en un viaje a Suiza, no estaré aquí en Madrid, donde vivo normalmente. Quiero mandarles a todas un abrazo y me alegro muchísimo que se esté celebrando ya esta tercera vuelta de estos encuentros que nos hacen tanto bien porque nos labran un camino y nos hacen seguir adelante y sobre todo nos dan visibilidad en el medio. Comienzo leyendo un poema de mi libro Entrada abierta a la mansión cerrada, llamado Pabellón de la Rosa. Y hago un epígrafe de Gertrude Stein, el conocido suyo, que dice: A rose is a rose is a rose is a rose. Detrás de todo resplandor está la rosa. En una sombra fugaz también lo está. Moviéndose silenciosa en la nostalgia está la rosa, y está en el fondo del mar y en las promesas. Hay una rosa invisible dando la vuelta al viento, y una rosa atrevida por cada robo de un beso. Hay una rosa desnuda en la noche bailando, y una nube de rosas cuando cae el aguacero. Rosas hay que son santuarios de sombras peregrinas. Rosas hay que abren sus párpados en lo infinito de un sueño. Rosas ha de haber eternas bajo un balcón que espera. Y no han de faltar rosas aquellos que nos dejan. Una rosa es ya cristal si la traen los recuerdos, pero es rosa primordial si se la pinta al lienzo. Y es que el arte en su mesura es una fuerza de rosas, y no hay rosa imposible cuando se escribe un poema. Hay rosas impasibles, tutelares, lisonjeras o rosas abismales como esa de la guerra. Hay rosas que son números y rosas que son letras, porque la rosa es la rosa, es la rosa, es la rosa. Música para las fieras es un largo poema en 15 cantos, del cual voy a leer algunos breves fragmentos. De estas épocas, apenas reveladas, se dirá que no había acuerdo entre nosotros, los insomnes, que cada quien vivía el pronóstico del día sobre la víspera, que pasábamos de la noche al cuerpo sin ser vistos, que nos ganaba la costumbre de esperar la lejanía y que flotábamos como objetos no asidos a la tierra, con el eterno resplandor de una mente sin recuerdos. Se creerá que simulábamos fantásticas criaturas, navegando por imágenes de estuarios y ballenas, que propiciábamos demonios que nos hacían perder el sueño, dando ascenso a las tertulias vagabundas de la aurora. Y que no obstante despertábamos de pie e hipnotizados, sin que nadie nos diera palmaditas en la frente, recortando calendarios, papeles y fotografías para poder saciar la sed que daba de beber a nuestras lágrimas. Pensarán que inventábamos países de juguetería, calcando en relieve mapas de territorios prohibidos, que redondeábamos los riscos de coral, los farallones, con crípticas arboladuras por imposibles dominios. Y se nos hará lucir las galas de los amantes vencidos, acusados de una suerte de incoherencia delictiva, de hacernos guiños falsos en la paradoja del olvido, atrapando las caricias subitáneas del desvelo que se caen de su estatura y no se quiebran. La memoria es una lenta caravana de consignas, una mano extendida que separa las aguas, una trampilla de paso, una ficción del cántaro, una caja de reliquias que sobrevive al cálculo, una opinión que afina la velocidad de la mirada, una noria que da vueltas, undívaga y portátil, un barco que se desliza por un mar de abecedarios sobre esa incertidumbre fratricida del olvido, donde ya no coinciden ni los días ni las palabras, y los sucesos se depuran de la sal en sus cornisas, y los héroes se desploman y caen sobre sus astas, tumbados a banderillazos o envejecidos de súbito. Quizás
Nunca supimos que la noche tiende al caos y que esos cristales de luna siempre sugieren tormenta, que detrás de la memoria fragmentaria queda un ruido que se cuela y se acumula en saltos, y que cuando ese ruido espesa la gramática del viento y sus arcanos se hacen cómplices en los pronósticos del llanto, sobreviven en bandadas, como pericos chillones, circulando por las venas con tintinear de espejos, bajo el éxtasis suspenso de una caricia sin cuerpo. Y es que a veces pasan siglos entre dos atardeceres y una sola sombra larga se convierte en firmamento. Pero una sombra no es la noche, y aun si se desborda en la noche las estrellas se constelan en caminos. Y en esa otra forma rara de los cielos, que es el verbo, hay una razón poética que rige los precipicios, una música que entiende ese sonido de las fieras, que nunca se consume, sino que se consuma. Voy a leerles ahora un poema de mi libro Entrada abierta a la mansión cerrada, que es un poemario estructurado sobre la plantilla de una gran casa, de una mansión, donde cada habitación es un poema diferente. El que les leo ahora se llama Ático de la nostalgia. No se entra ni se sale fácilmente de esta pieza. En este ático sutil que es tentación y gusto amargo, macerada vendimia agridulce del recuerdo que acaso se bendice y se maldice al mismo tiempo. El ancho y la espesura de la estancia es lo que abruma, la manera como encaja el polvo entre sus grietas, esa pantalla gris que cae como una manta por encima del mosaico que divide los paisajes y va cuadriculando las figuras y las cosas. El ático es a la casa el más fiel de los testigos. Ferocísimo guardián de las pasiones vencidas, es el viejo candil que ya no tiene oficio, es la muñeca de trapo, despaturrada y sin tripas, es la orquídea de nácar que un día perdió sus pétalos, y es ese último rectángulo de tiza en la rayuela que hay que saltar a un pie antes de llegar al cielo. El ático penetra el corazón por las esquinas y como una enredadera se filtra y merodea, se va ramificando entre el polvo y la ceniza, imbricando contornos, dando aliento al olvido, fabulando nostalgias al doblez del altillo, en un lento, taciturno murmurar de bajo ritmo, que fluye y que refluye como una triste ola. El ático es un mar, y como mar no tiene sitios, no tiene esquinas ni paisajes, y sus figuras son revuelos, temblores simplemente, espasmos trascendidos de brillo y de tensión, que se disuelven como gotas en la ola de marea. Nada flota jamás en el ático de la memoria, nada flota tampoco en el mar de la nostalgia, y porque así como es arriba, así es abajo. Todo lo que aquí se hunde es ya un naufragio. Del poemario Música para las Fieras, el poema Crímenes Vírgenes. En esas horas siguientes a la danza, cuando la marea está aún alta y la cáscara que envuelve los perfiles manuscritos va tomando posesión de un macilento zumo pardo, un ser sin ruido me persigue por todas las estancias, agregando en cada ronda adjetivos al silencio, y va corriendo de puntillas para no ubicar su rastro, como un gran inquisidor que pasa en rutas y otras plazas, asperjando maldiciones, basiliscos y tormentas. Me he puesto al oído del habla cuando su sombra me espera, en esa zona confusa entre lo dicho y lo hecho, donde la luz polarizada trae la magia sin sorpresa y la duda y su potencia callan entretenidas. Aún no he dado con la fórmula de esos alfiles del Tártago, que se desplazan oblicuos por los tableros del viento, solo una ambigua, vanidosa y sofocante luna esquiva que cumple con su tarea de embalsamar el cuerpo.
La noche que me nutre del pan de cada día trae consigo su propia superficie reflectora, pero es al sol a quien toca amanecer primero, y cuanto su luz se va adueñando de todas las luciérnagas, le secuestra los sentidos divulgados al misterio. Tantos ecos confusos, tantas cifras errantes, que de largo solo quedan asteriscos en sus letras, y me avergüenzo de esas liturgias en las que ni siquiera creo, el ícono de la paloma que se levanta sin alas, o el espejo que encañona una lágrima de cera, o la cuchillada inseparable de esa caricia asesina que avanza reculando como fotografía sin foco, sabiendo desde siempre que no hay rendición de oficio, que una imagen hiela o quema, pero no garantiza el olvido, que nadie sueña al despertar donde se acuestan los dioses, que se requiere de algo más que de deseo para desear, con la esperanza fundida en una larga abreviatura. Yo no sé si merecidamente la noche me detesta por haber cedido a los sobornos imposibles de sus muros, o si es la luna en su rutina quien se sigue equivocando y me acosa como a un náufrago que va contracorriente. Y por último, de Jardines Evanescentes, el poema titulado Ásperas Concordias. Me apuran los contornos de una cruel correspondencia, que lenta y siempre torpe persigo con mis letras. Y digo cruel, maldita sea, porque me abruma tanta luminosidad y yo sin señas. El ruido de las luces complica la experiencia, espesa los matices coloreados de las formas, y hay un sabor que sube desde el vientre a la saliva y se propaga aprovechando su máquina alegórica. A la postre las sirenas emergen fatigadas, magulladas por la cólera del agua entristecida, y se zambullen juiciosas como delfines sin lastre por las ubres espirales de los cuernos de la aurora. Con esto termino y les envío a cada una un fuerte abrazo y que esta tercera edición del Festival de Poesía Interamericano en honor siempre de Luz Méndez de la Vega sea todo un éxito y esperemos que haya más. Abrazo a todas. Adiós.